tabuk jorani belaino koktuma kotor kasoi pheke sini mangpliwo koktuma engkha laithanai 2021 bisibo manliya 2026 bisiobo mantathok englia raida subai naikani khlaina chakrama mutai khor beraima thaino sanani thangke laithanai 2018 bisio BJP IPFT hapang khamani yagolo CPIM bodolni yakni sedi najakha o jorawo tabuk o sekjaknai rokno tipramotha patini engei khorang tisama nukjagui tongkha phiaba chakrama mutai berai khri thai engkha raida baino agreement khlaijak hasuk mutai society bodolni bukhaktui phiaba tabuk engkha society tei committee bai lia hapang BH tipramotha patini bukhakti se choba engei tongmani nukjagui tongkha chakrama mutai berai khri thaino seglai khorsa thai klaio laithangnai salsa salni sikangsi talariwi rimani oboni yagulo amorpuro nangkuk mani koksaplaimung asukjakha o nangkuk mani koksaplai thani phai manjakha tourism department ni joint director tei moharani selegang ni koplai engei tipramotha patini MDC sike jomatia amolpur vice chairman no khobui gobangma nangnai soknai adongsong o kok saplaimung pandawo raidano koplai engnai hini saka sike jomatia pia bini kok nayawi tini 2 me salmariwo haino hai da kodal latha tui hapagi sampoti subai sukrup khlaima nukjaka chakrama mutai berekiri thaino yang te babaisa bukhak ke sana thangke patino songsanai habubagra sakhamia engei saknai nogo klaijak pia tabuk kokhe haisi sabuni dagi mumbai sabuni khusrani bai obohai raida subai samung tangei tong patini kok nayawi sakno phan bolaye sabo borokni uklogo sabo tongei phan phunugui tongma klai piaba obohai khlai thani CPIM ni independent engei batainai bisingo kwrungma nukjagui tongu hwnui bo bising kok awaimung engei tongu hwnui koktuma hinke obohai samung tangthaniwo kwrungjakda tongui man leader of opposition yang teibo kotor sumung tabu tongkosong lukurokni obohai patimungno rugui